قليلا وليبكوا كثيرا. Allah Rabbul Alamine formadde, tuáñra kengoró, beca beci tuáñra kengoró hoóde hom háñco. Sáhaba keram ókkole Allar Rosul hoódde, hoóde tuáñra kengoró, beca beci tuáñra kengoró hoóde hom tuáñra kengoró háñco, beca beci tuáñra kengoró hoóde. Ettún mazé sáhaba keram rodiyallahu anhum ajmain cúk óiye. Cúk ónor for Allar poigambore hoódde, amar sáhaba keram ókkol, emon ekkán koborottún dhak de de, en ekkán din nai, فإنه لم يأت على القبر إلا تكلم، أنا بيت الغربة وأنا بيت الوحدة وأنا بيت التراب وأنا بيت البعد. Allar poigambore formadde, kobor bóle en uggwá din nai dhak no de de, meçir kobore dhak de de. En ekkán din nai zedinor mazé hoóde kobore hoóde, أنا بيت الغربة، أنا بيت الغربة. Añí de ekkán bóde bidecitta gór. أنا بيت الوحدة. Añí uggwá kobor, ekela gór uggwá kobor. أنا بيت التراب, añí meçir gór. أنا بيت البعد, añí óilam de lokfogor gór, añáttun lokfogor gór. Ó sáhaba keram ókkol, en din nai kobore, en hoi kobore dhak no de. En ekkán din nai, fottí din kengoré kobore dhak de. Ettún mazé Allar poigambore aró formadde, وإذا دفن المؤمنين فقال له القبر مرحبا وسهلا. Allar poigambore formadde, zettót mazé mumin imandarore Allah Rabbul Alamin koboror mazé kengoribo, dofon dibo, ettún mazé kobore hobo de, أهلا وسهلا، مرحبا، مرحبا. Kobore hobo de, ó Allar banda, tui aiccós de beci cúndor, أهلا وسهلا مرحبا, dónnobad zanaibo. Yar fore kobore hobo de, zedún niki duniyar mazé manúic zobinottún kengorer, fiçattún, zobinor fiçattún kengorer añçer, añáttun hoóde tor dhoilla bála laiggé de fosondida butor manúic, añáttun ar honó uggwá manúic nai. En hoi kobore kengori welcome zanaibo, kobore marhaba zanaibo. Allar poigambore yar for formadde ze, وإذا دفن الكافر والفاجر. Zettót mazé Allar poigambore formadde kafer, yuhud, nasara, zedún niki beiman, zedún niki koboror mazé kengoribo, dofon dibo. فقال له القبر, ettún mazé kobore hobo de, لا سهلا ولا مرحبا. Allar poigambore formadde, kafer zettót mazé dibo, yuhud nasara zettót mazé koboror mazé dibo, ettún mazé hobo de, ó Allar banda, ó Allar banda, tui aiccós de koboror mazé, añí honó tor kinai أهلا وسهلا مرحبا no dir. Tui aiccós de nan kina bála no, tui aiccós de nan kina bála no, en hobo. Kobore en hobo. Ettún mazé kobore, ettún mazé kobore en honor for, ettún mazé kobore en honor for, ettún mazé kengoribo aró. Allar poigambore formadde, talla buli kobor ocánti zaher goribo. Ze Allar wali nekkar banda koboror mazé kengoribo, dofon óibo, ettún mazé ibar hobo de kobore, فيتسع له مد بصره. Nekkar banda zetará niki asé, itará zettót mazé koborot dofon óibo, ettún mazé 2 hát, 2.5 hát matir gór, sóge zeddur foijjonto deké, Allar poigambore de talla buli koborore eddur foijjonto tare koborore kengori dibo, Sóke zeddúr deke eddúr taré farag gorí dibo. ويفتح له باب إلى الجنة. Allar poigambore formadde, nekkar banda zetará naki asé, taralla bóli ar gorí dibo, jonnotor ekkán dorwaza keéngori dibo, kúli dibo. Subhanallah. Aró keéngoribo? Allah Rabbul Alaminor jonnotor nazu niyamot zedún niki asé, beggún Allah Rabbul Alamin samne Allah Taala taré keéngori dibo, házir gorí dibo. Ze nekkar ze banda asé, Allar rohmotor keéngori dibo, jonnotor hawa ókkol, nazu niyamot ókkol tará bebosta gorí dibo. Hétolla musolman imandar koborore ki goron nan? Fottóm goron nan koboror añárattún sualor juab don nan beci ki óibo? Añárattún beci bála óibo zodi nek amol gorí Allar forisiti dui dóile. Ettún ammáde keéngoribo aró? Allar poigambore formadde, ze banda nekkar bandare keéngoribo, koboror mazé keéngoribo, dibo. Ettún ammáde duwa forista aiyóre taré keéngoribo, toribo. Ettún ammáde Allar poigambore formadde, "من ربك؟" Sual goribo ettún ammáde. فيقول ربي الله. Ettún ammáde hoibo de, "Añár Rob Allah" hoi keéngori juab di faribo. Tor din ki? Diniyal Islam, amar dormo óilde Islam dormo. Ene keéngori dibo, juab dibo. Ettún ammáde foto dahaibo. Allar poigamboror babote Allar Rosul ettún ammáde sual goribo. Ibare honnúa sinon né? Ettún ammáde هو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Iba juab dibo de bólle, ahéri zobanar poigambor Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Eén hoi keéngoribo, juab di faribo. Ze ki ókkol asé, nekkar banda zetará niki ki ókkol asé, nekkar banda ókkol asé, ítara keéngori dibo, juab di faribo. Zetará niki bodkar ókkol asé, ítarare zettót mazé kobore keéngoribo, dofon donor for ettún mazé keéngoribo, ettún mazé duwa foristaire hoibo, duwa foristaire sual goribo, "من ربك؟" Ettún mazé "أنا لا أدري", kessú no zani, no zani, ene hoi keéngoribo, juab dibo. Dui lombor ot hoibo de, "Tui hondinot accíli, tor din ki?" Ettún mazé hoibo de, "Añár din hono kine accíl, añáttun hono kine zana nai." Ettún mazé Allar Rosulor babote sual goribo de, "Tui zanos né?" En zettót mazé hoibo, ettún mazé hoibo de, "Añáttun iba hode no sini", en hoi keéngoribo, juab dibo. Ettún mazé Allar poigambore keéngorer, ettún mazé mesal diyar dahádde, sahaba keram ókkolore mesal di dahádde, بأصابعه تدخل بعضها. Kobor emon uggwá saf dibo ze safor zoriya dunú dhakor saittá na, ek dhakor saittá na, ar dhakot keéngori zaibo, goli zaibo goi. Nekkar zetará niki asé, ítara fottóm ki óibo, koborot azab cúru óibo. Ettún mazé Hozorote Usman Goni rodiyallahu taala anhu kobor hotá hoile zar zar keéngori to hañdito. Jonnot jahannamor hotá hoile keéngori to Usman no hañdito. Ettún mazé bas ke hoódde, "Usman, tui koboror mazé diya koboror hotá hoile one engori hañdo, jonnot jahannamor hotá hoile no falla hañdo?" Ettún mazé Usman Goni rodiyallahu taala anhu hoódde, Allar poigambor formaidde, قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن القبر أول منزل من منازل الآخرة، فإنه نجا منه فما بعده أيسره منه. Allar poigambore formadde, ahérator monzil thikana gáñthi ókkolor bútottún fottóm gáñthi óilde ekmatro hode hode kobor. Ótolla ze bondare niki Allar poigambore formadde asan óibo, koboror mazé keéngoribo, asan óibo. Bonda ibattún hode, فما بعده أيسره منه. Ar zedún niki sompod, zedún niki gáñthi ókkol asé hode, beggínottún hoóde híba asan óibo. Allar poigambor añáre formadde, وإن لم ينجه نجا, ze bondar niki koboror kengori zaibo, ahérator thikanar fotom gáñtittún nejat no dibo, فما بعده أشد منه. Allar poigambore formadde, itattún hoóde koboror sualor juab di no faille motor, bonda íbattún hoóde zedún niki monzil ókkol, zedún niki thikana ókkol asé, beggín hoóde etolla kothin, sokto ói zaibo goi. E hotálla añí Usman Goni rodiyallahu taala anhu kobor hoilé hañditam, añáttun jonnot jahannam hoilé ki nuaito, hañdani nuaito. Ei zonno Allah Rabbul Alamin formadde, كل نفس ذائقة الموت. Allah Rabbul Alamine formadde, zedún niki hoóde insan, zedún niki praniwala beggún asé, ذائقة الموت, moutor cáka, fottí ekzonottún cáka foribo. Mout de nam beci kothin. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu anhur rowayot, Allar poigambore formadde, gunágar zetará niki hoóde asé, ítarare Allah Rabbul Alaminor hoóde zettót mazé ki goribo? Azrail alaihis salatu wassalam taré ki goribo? Ruure koboz goribo ettunor mazé. Ruure koboz goribar somot mazé, ettunor mazé te emon sokto ki goribo, hoctho faibo. Zeilla niki uggwá ziyata solor hoóde ki goródde óile, zinda solor zodi samor zodi tani íbattún bai gorer zeilla sokto fa, kafer zedún niki munafek bakfar asé, tara bóle yattor beca beci kiba hoctho fa. Allar poigambore formadde, Allar poigambore formadde, ó sahaba keram ókkol, tuáñrattún zodi inottún basito mone hoóde óile, ekmatro hoóde tuáñra kengoro, ekmatro hoóde tuáñra kengoro, nizor hoóde tuáñra kengoro, nizor amolore tuáñra kengoro bano. Allar poigambore barbar hoódde, ó sahaba keram ókkol, Allah Rabbul Alaminor poigambor, ami Rabbul Alaminore, ami Rabbul Alaminor, Allah Rabbul Alamin, ami poigambor foijjonto moutor eto boro zontoro diye, añáttun eto boro hoctho laiggé, sahaba keram ókkol. Tuáñra kengoro moutottún, tuáñra hoóde kengoro baso, ze moutottún hoóde bura mout asé, inottún tuáñra baso. Allar poigambore formadde, إنما, ó musolman imandar, Allah Rabbul Alamin formadde, إنما توفون أجوركم يوم القيامة. Allah Rabbul Alamin formadde, ze bondar niki ki goribo de, duniyattún moronor fore, duniyat ze nek amol goijje beggín Allah Rabbul Alamin zin goijje beggín fura gori bodola diya zaibo. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Kiyamotor moidanor mazé Rabbul Alamin beggín aja, beggín hoóde Allah Rabbul Alamin zarra borabor goijje dile di zaibo. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Ze bonda niki zarra borabor zodi ki goijje de óile, amol goijje de óile, Allah Rabbul Alamin hoóde bonda íbar zarra borabor ki di zaibo, nek foriman sowab di zaibo. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Allah Rabbul Alamin formadde, ze bonda niki hoóde ki goribo, ek zarra borabor bura amol gori giyé de óile, Allah hoóde añí kiyamotor moidanor mazé ennana ki gori di zaiyum. Allah ki gori foitte borabor di zaibo. Allah hoóde, وإنما توفون أجوركم. Allah hoóde fura fura zin niki borabor, zin niki ki goijje, amol goijje, in zarra borabor beggín di zaiyum, ujurot ókkol tarare di zaiyum. Allah hoóde, فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Allah Rabbul Alamine formadde, zare niki hoóde jahannamottún kengora goriye basa giyé, وأدخل الجنة فقد فاز. Allah hoóde zare jahannamottún kengori dure gora giyé, وأدخل الجنة. Allah Rabbul Alamine formadde, tare bóle jonnotor mazé dahól gorí di zaibo. Ejonno musolman, Allar poigambore formadde, "القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار."